Hallelujah, praise the Lord. Sob manu Isor laga naam para salam janai di ase. Sobse age bhal din, bhal time karne Prabhu Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aro aji bi Isor laga kotha khata para share kuri dibole mon ase. Aji ami khan laga topic to youth life karne olop share kuribo. Ami khan laga youth life to kinika thaki ase, kinika thaki kena ahise, ami khan sob manu mon te bhabi sabo. To ami khan laga youth life to ekta phul nishina ase. Etia thik ami khan youth time to ekta phul to flower olai kena thakia nishina ase. Aro etu to bishi din karne nohoi, bishi short ase. Etu nishina ami khan laga youth life bi enika ase. To apni laga precious youth life to etu dunia laga kam kuri ase na Isor laga kam hi bishi kore? Ami khan bhabi sabo, Bible te koa ase, Ecclesiastes chapter 11, verse 9 to 10 te koa ase, "Young people, enjoy your youth." Apni khushi para ki kuribole mon ase kuribi. Apni mon para ki kuribole mon te etu kuribi. Hoilebi etu yad kuribi. Apni ki kam kuri ase, etu Isor para ami khan laga kam sai dibo koa ase. To apni laga kam to Isor para khushi pa laga hobo na norok te ja laga rasta te hobo? Etu karne ami khan Isor laga kotha mani kena thakibo. Aro Isor he ami khan laga bhal kam sai kena khushi pabole dibo. Ekta flowers to ek din ek din para tai laga pata to giri ja nishina ami khan laga youth life bi enika he ase. Ek din ek din para tai time to jai ase. Ekta flowers to ek din ek din para tai laga pata to giri jai ase. Etu nishina ami khan laga youth life bi enika ase. Ek din ek din para time to jai ase, hoile bi ami khan bishi bhag to etu najani kena thaki ase. Apni laga youth life te temptation bishi ahibo pare. Apni Isor logote mon di kena takat mangibi. Sabi, ami khan Prabhu Isor tak bi Saitan para temptation kurise. To ami khan Bible te Matthew chapter 4, verse 1 to 11 te saile pabo. Hoile bi Isor he jitise na. Hoile bi Isor he Saitan to jitise. To Isor para etu laga takat to ami khan sob di kena ase to. Ami khan laga youth life te ki ki temptation ahile bi eku bhoi na kuribo. Hoile bi Isor logote mon di kena prarthana kuribo aro takat mangibo. Enika hoile Saitan para Isor ke bhoi kuri kena polai jai nishina ami khan he jitibo, ami khan he temptation ki ki ahile bi moi khan jitibo. Ami khan Christian state ase, aro Bible to sob laga ghor te thakibo pare. Hoile bi ami khan kunba youth khan to ekbar bi Bible khuli kena nasai kena bi thakibo pare na. To Bible to decoration karne rakhi ase na ki? Bible to apni la osor te table te bisna osor te rakhi ase hoile bi apni ekbar bi napore. Khali etu mobile phone khan etu he chui thake na. To apni to etu to Bible to ki karne rakhi ase? Aro etu enika ase, Bible to apni laga mon te rakhibo lage. Bible to apni laga mon bitor te rakhibo lage. Enika hoile sachai ki ase etu janibo aro bhal rasta dikhai dibo aro apni laga jiban te khushi para thakibo paribo. Bible te koa ase, First Timothy chapter 4 verse 12 te koa ase, "Tumi laga jawani ke kun para bi ninda kuribo nadibi, hoile bi tai khan jun biswas kore, tai khan ke tumi laga kotha, kam, morom, biswas aro eku dagi nathaka jibon para ekta bhal namuna dikhai dibi," koa ase. Ami khan la piche te aha khan, bhai bhoni khan ke bhal rasta, bhal kam kuri kena dikhai dibi. Enika hoile tai khan apni laga piche piche etu bhal kam kuri kena ahibo. Ami khan Proverbs 22 verse 6 te koa nishina, bacha khan ke bhal rasta, bhal kam kuri kena dikhabi, enika hoile tai khan dangor hoi jaile bi etu napahoribo koa ase. Bhal kam kuri kena thaka toh ketia bi napahoribo. Hoile bi bia kam kora toh ekbar para manu hansai dibo, aro ekbar para manu para khing kuribo aro pahori jabo. Psalms chapter 71 verse 17 te koa ase, ami bacha time para apni bhal kam shikaise, ami dangor hoise hoile bi, etia bi apni laga bhal kam toh koi thake, enika koa ase. Ami khan toh Christian ase, hoile bi ekjon ekjon ke respect nathaka hoise. Ami khan laga bhai bhoni khan logo osor te biri shata khai kena dikhabo, shikar talab khai kena dikhabo, aro drugs, daru mutu khan khai kena dikhabo. To enika ase, kenika bacha khan ke bhal rasta te ahibo paribo na? Ajikali bacha khan toh ekbar dikhise koile hoise. Ajikali bacha khan toh ki ki hoile bi ekbar dikhise koile tai khan toh etu piche piche tai khan bi kori kena ahi jai na. Etu koribole mon jai. Ajikali youth khan toh rasta te, ajikali young youth khan toh sabi toh, ajikali young youth khan toh rasta te birabo, shikar talab cigarette khai kena show off kuribo, aro bacha khan toh hinsa bi nai, khai khai kena dikhai de. Etu para hi ami khan laga bacha, etu para hi ami khan laga bhai bhoni khan toh bia rasta te jai ase nohoi. Moi etu kobole mon ase, apni la friends para eku nakhai, tai toh bhal para thaki ase, toh apni kiba shikar khai ase koile toh, tai laga osor te jai kena nakhabi na, lukai kena khabi. Hoile bi ajikali enika nohoi. Moi la sathi para nakhaise koile bi moi jabardast para eni taste kuri sabi na, eni taste kuri sabi, bhal ase, enika kobole ase sob manu na. To sathi khan bi ekbar khai saise koile toh etu para shuru hoi jai. Hoile bi enika nohoi. Apni la sathi para eku nakhai toh, apni para jabardast khilaise koile toh apni tai ke tai laga life toh bia rasta te lui ja ase nohoi. Etu karne apni sathi, apni ki ki khaile bi apni la sathi khan para eku nakhaise koile toh apni bi tai khan nishina thakibole, tai khan nishina bhal thakibole koshish kuribi na. Etu karne ami khan sob manu, etu karne ami khan sob mon kharai kena aji para hoile bi ami khan laga bhai bhoni khan ke bhal kam, bhal rasta te lui jabole koshish kuribo de. Aro ami khan laga youth life te bhal kam kuri kena Isor hi bisari kena thakile hodai mon shanti aro khushi para thakibo paribo. Ami khan laga youth life toh bishi precious ase. Eku para bi, poisa eku para bi kinibo napara laga jibon ase. Sabi, bura buri khan, baba ama khan, ami khan laga sathi sathini khan kunba sathi hoi jaise, etu khan para bi koa ase. Aya, ami laga life toh youth nishina ase koile kiman bhal hobo. Ami laga life toh youth ase koile ami bhal kam kuribo paribo, aro ami sob kuribo paribo, enika koi ase nohoi. Kile mane sabi tai khan youth life toh kinika ase thaki kena ahi saise, etu para jani ase na. Ami khan laga youth life toh kiman bi precious ase ho. Ami khan ki ki hoile bi sob para laga time ase. Hoile bi etu time toh bishi din karne nohoi de. Etu karne enika bhal time te Isor hi bisari kena thakile kiman bhal. Apni laga youth life best time toh dunia andhera te spend kuri thaki ase naki? Ghurai kena pohor te ahibi. Aji para Isor logote ami khan laga youth life toh spend kuribo. Aro ami khan Isor para bhal time dia te ami khan misha mishi para time waste nakuribo. Chokra chokri khan mobile phone te, games te kheli nathakibi. Aro ami khan Isor para bhal time dia te ami khan misha mishi para time waste nakuribi. Chokra chokri khan mobile phone te, games te kheli kena apni laga precious time toh spend nakuribi. Hoile bi ami khan ekta limit rakhibo, aro ami khan hodai Isor he bishi time dibo lage. Isor laga kotha puri kena, aro Isor laga kotha puri kena thakibo lage. Enika hoile ami khan bhal para thakibo paribo. Isor laga kotha pra bhal rasta dikhai dibo, mon shanti dibo, aro apni hodai khushi pra thakibole paribo. Aro sathi sathini khan, apni Isor laga kotha kobole sorom nakuribi na. Isor laga kotha kobole toh sorom nakuribi. Sathi khan para hansai dile bi, manu para hansai dile bi, apni Isor laga kotha kobole toh sorom nakuribi de. Etu yad kuribi sob manu na, aro practice kuri thakibi. Naparile bi ene practice kuri thakile toh ekdin toh pari jabo na. Etu karne ami khan sob koshish kuribo aro ekdam tayar kuri kena Isor ke rukhi thakibo ami khan sob na. Ekdam tayar kuri kena ami khan sob Isor ke rukhi thakibo. Etu short message share kuri dia ase, biswas ase, sob manu huni kena ashish pabo. God bless you all. Amen.